Tá tíorghréig Leitir Ceanainn ag athrú céim chéim. Tá méadú tagtha líon na gnólachtaí a bhfuil comhthaíocht i Gaeilge nó dá hanga acu. Is féidir leat na comhthaí sin na eiceil agus tú ag siúil thart faoin mhála. Bhain na gnólachtaí seo leas as Scéim Tacaíochta Gnó de chuid oras na Gaeilge. Agus fuair siad maoiniú suas go céige faoin géad den chástas omlan. Bhíonn Scéim Tacaíochta Gnó oscailtearíis gan bhfuil. Is féidir maoiniú a ail maidir le comhthaíocht, ábhar brandala agus margaíochta, chun siomh gréasáin dá hanga a arbeirt agus eile. Níl sé deach iarratas a chuiristeach, ach ghlacann sé am chun dearú maith dá hanga a arbeirt agus meastachain na cástais a le a ail. Bhí éalamh an scéim an oraí agus bé méadú sin a rís am líana. Marall sin, málan muid go gurú gró bí a bhfuil sim acu sa scéim seo tús leis an phrósés inis. Bé líonra Leitir Ceanainn an seo chun tróir, cóirle agus caideo thuirt díobh. Since we introduced our new signage, we gained great traction on social media, and we also find quite a few customers come in and they might just say slán as they leave or gur maithegat. It's definitely helped. I am doing an Irish language course that's being organised by Leitir Ceanainn and the local enterprise office. I just think it's important that I can speak a few words in Irish, and as we welcome our customers into the quiet moment, into an bhainne. Tá luthar orainn go bhfuil an Gaeilge ní ba feicilí thart faoin mhála ná mar a bhí, ach tá obair fós le déanú. Jan teagháil liomsa barbar í chahal, náid a thart sé, náid a seach de cuaig, héin a sé a trí, ólas ag líonra lc.ie. Agus bu mo jabal a taú leat, iarratas don Scéim Tacaíochta Gnó a chuiristeach.